Mayap a abak pu. Atyu ta pa king Paskung pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Ngening aldo iti, pagmasusyan taya ing kapiestan at kapigaganakan kang San Basilio at i San Gregorio Nacianceno. Kaniting Santa Misa, kayabe ta lang pasalamat, magdaun kapasalamatan, kambe da ring karelang familia, Children of Mary Immaculate, officers and members. Para king birthday blessings da ri Maria Lailani Trinidad, Aurora Baby Baluyut, Laila Dizon, Roxanne Saplala, Jody Ann Diaz, Piming Gilas. Ganakan ta la naman ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Emigdio Lingad, Gonzalo at Remigia, Marvin Paule Sr., Epifania Bartolo, Bienvenido Limson, Lawrence Dizon, king keyang 40th day, Juan Dabu, Eugene Vitug, Ronnie Santos, Lali Santos, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Francisco de la Cruz Sr., Liberty Tolentino, Bienvenido Tolentino, Jelaine Viray, Victor Isip, Monalisa Guiñalon, king keyang 40th day, Linda Maliari, king keyang 9th day, Jenny Danan, Belma Junio, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Pasko, Pasko, Pasko namang muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman, o kay tulin ng araw, Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat magmahalan. Ngayon ay Pasko, dapat ay magmahalan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli, ang pag-ibig naghahari. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a mibait busal tamu, iya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo. Kristo, Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dininan meng inspirasyun ing kekang balayan, kapamilatan ding alimbawa at turu ri San Basilio at San Gregorio. King mitmung kababan lub, abalu mi sana ing kekang katutuan, at apakit iti king dapat, kambe ning kasalpantayanan at lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Ninu ing malaram? Aliwa wari itang sasabi king Jesus aliwa ya i Kristo? Iti ya ing kasalang nang Kristo, ing e bisang kilala king Ibpa at king Anak. Ing misasakwil king Anak, sasakwil ne naman ing Ibpa. Ing ninumang tatanggap king Anak, tatanggapan ne naman ing Ibpa. Ingatan yu king pusu yu ing kekayung dimdam, manibat pa king minuna. Nung manatili king pusu yu ing kekayung dimdam, manibat king minuna, manatili kayung mabibie kayagum ning Anak at ning Ibpa. At iti ya ing pengaku na kekatamung Kristo mismu, bie alang angga. Sinulat ku iti dikil karetang bisang milili kekayu. Pigkalub ne kekayung Kristo ing Espiritu at kabang manatili ya kekayu, e na kailangan ing ituru na kayu ning ninuman. Ing Espiritu yang mituru kekayu karing sablang bage, at ing tuturu na e kalaraman, nune katutuan. Pamintuan yu ing tuturu ning Espiritu, at manatili ko kang Kristo. Inya, anak ku, manatili kayu keya, ban maging panatag ing lub tamu king panyatang nang pasibayu, at ban e tamu dumine keya king aldo ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king bale ning Israel at e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing amanu meging tau ya at mekisaut kekatamu. Karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ing panaun a ita, iti ing patutu nang Juan kanitang mitubud lang saserdote at Levita ring Judio ning Jerusalem. Ban ikutang da keya, "Ninu ika?" Pigtapat nang Juan at e na Sinabi nang malino, "Aliwa yaku ing Kristo." Kitnan de ing pasibayu, "Nung makanyan, ninu ika? Ika ing Elias?" Pekibat nang Juan, "Aliwa yaku." "Aliwa," nganang mekibat Juan. Ngara keya, "Ba, ninu wari ika? Sabian mu, ban atin keng apakibat karetang mitubud kekami. Nanu ing asabi mu tungkul king kekang sarili?" Mekibat ya i Juan, "Aku ing siwala nitang kukulait king disyertu. Itulid ye ing dalan a dalanan na ning Ginu." Iti ya ing sinabi na ning propeta Isaias, "Ding taung deti tubud lang ibat karing Pariseo." Kitnan da ne naman i Juan, "Bakit maminyag ka? Aliwa pala ika ing Kristo, o i Elias, o ing propeta?" "Maminyag ku king danum," nganang mekibat Juan. "Dapot busal yu, ating metung a e yu akikilala. Ya ing daratang kaybat ku, a tagyang kalag mu karing tali ring sandalyas, e ku karapat-dapat." Iti mepalyari karin Betania, king kangatbanan ning Jordan, nung nu ya maminyag i Juan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. So, three points. I Juan Bautista, kakadua, i San Basilio, pangatlo, i San Gregorio. Makanyan man, ngening 2021, kalupa ning pamigunam tamu king pangabuklat na ning bayung banua at mumunang aldo, ya pin ing World Year of Peace. King pamagdala nang kapayapan ning Birhen, ya pin ing Prince of Peace. O, palakpakan tayang masiga ning mal a Indu, ing Indu na ning Dios. So, king kekatamu pung ngening kapagmasusyan, Pasku. Atyu ne naman i Juan Bautista. Nang sinabi na, "E ku karapat-dapat kalag karing tali ning sandalyas ning daratang. Aku itang bosis." Ninu itang bosis a ita? Ya ing best man, ya ing mag-announce king lalaking kakasal. So, announcer ku mu king lalaking kakasal. Best man. Inya, anting best man, ya ing mangalag king tali na ning sandalyas ning kakasal. Nya, aliwa yaku ing mikakasal. Aliwa yaku ing kakasal, nganang Juan. So, ing kekatang Dios a daratang, ya ing i-announce ku. Kasi manibat king Old Testament, ing Dios, metung karing larawan na, ya ing lalaking Kakasal. He is the lover. Ing Israel, ya ing susuyuan, luluguran, ing babaing kakasal. Oneng, e ya karapat-dapat ing Israel. Inya, ing Apung Ginu, menintun yang aliwang luluguran. Inya ing Israel, ya ing simbulu na nitang luluguran, a e ne tinggap ing Apung Ginu. Simbulu ya ngeni ing Israel. Potang kaluguran na ka man ning Apung Ginu, e me buring tanggapan, kilalanan, inya Israel. Detang atyu king Israel, nung kikilalanan de ing Apung Ginu, retang mapilan karin, nung tatanggapan de, Hentil. Hentil, ya pin itang king lual na ning Israel. Nya ing Apung Ginu, tinuun na ing pansin na kareng Hentil. O, atyu tana ngeni keng pangadua, San Basilio. I San Basilio, obispu ya at doktor. Di sinulat yang dakal a paganaka tungkul king kabanalan at liturhiya. Nung ita mu retang Hentil ngana, ita mu retang kaluguran na ning Dios a tinanggap kaya king Ginung Jesucristo, parati tamung palalaman iti ngana. Palalaman tamu king misa. Nung makasimba ka rin maralas, magkomunyon ka. Bang kanita mipalage ka lub king Dios. Lungub ya keka. At mipalage ka lub kaya. Akit na ka lub ngana, kasi lungub ya. O, nung lungub ya ing Apung Ginu kekata, misane kata. Ngana ning mumunang pamamasa, e tana marine kaya. Potang mikit tamu king sane tana king Dios. Nukarin, nanu waring atyu king lub na ning Dios? Ganaka, kayapan, kababan, pamamie, pamagkalub, pamaging mapagmalasakit, mapaglunus. So, makanyan mu naman, ilage ta ing kekatang lub karing kekatang kalupang tau, kalupang pakamalan na ning Dios, kaluguran na ning Apung Ginu. Ila mu naman ding pakitanan tang lub king ganaka. Agyang e la maganaka, kayapan agyang e la mayap. Uling ing Dios, mayap ya kekata, agyang e ta mayap. Inya, ngana, nung e ko mekasimba, baka maranan, mipag-remind kayu keta kekayu. Agyang malati ya, makue dyang amanu, pepasalamat na ka king Dios. Mabie ka pa. O ita mu, pangadi ne, ngana. Ing pamilya yu, damdaman na ngan ita, pasalamat ya king Dios. Pinuri mu ne ing Apung Ginu. Binye mu na kaya itang kekang kapanyamban. Uling mabie ta na naman. O ita pa, pangadi ne, ngana. Migising ko ang kanyan, awa ne. Pasalamat ta king Apung Ginu, uling dinan na katang bayung bie, bayung pag-asa. Pangatlu, San Gregorio. Obispu ya naman, doktor ne man keng Biblia. Nanung paganaka nang San Gregorio, bang kanita, karapat-dapat tamu kening kekatang lover, ing lalaking mikakasal kekatamu, a tatanggap kaya. Itamu a kayang pakamalan, nganang San Gregorio, Patuloy tamung mamaus kaya. Uling itang pekamalating diling pangadi, tula ya king Dios, ngana. Itang kekatang kayaduanan, asne kakonsuelu ing Apung Ginu. Kalupa ne ning metung a pengari, potang pakisabian me, asne kasaya. Potang atin kang aduan kaya inyang anak kang malate, asne kakonsuelu. Uling palage ta lub kaya. Nya nanu man ing kekatang panalangin, offering kaya, offering, daun. Makaibie saya king Dios. Nya isundu ta ing kekatang panalangin, talakad tamu. Ing kekatang pakibat, king kekatamu ngening kayaduanan, anak ning Birhen Maria, anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Para king Santa Iglesia, saupan ne sanang parangal keya karing sablang aldo ning bie na, kapamilatan ning kekatang kasalpantayanan at mayap a kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning Birhen Maria, anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Para karing sablang bansa, saupan no sanang magdulap king daklat ning tune kapayapan at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning Birhen Maria, anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Para karing sablang pengari, miyabie sa karela ing tune tula karing karelang anak, kalupa ning tulang miyabie kang Maria king keyang pangaindu, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning Birhen Maria, anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Para kekata ngan, kilub niting bayung banua, migit ta sanang miwangis king Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Anak ning Birhen Maria, anak ning Ibpa, ikabus mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ding panalangin na ning pakamalan mung indu, apakiabutan da sana para kekami ing tula at kapayapan, anggana king kayapan na ning kekang lub, misuge king kayapan na ning kekaming pangatau, a salubung king bayung banua. Uling ika ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Silent night, holy night. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain a iyampang mi king banal mung altar, kaniting piesta ra ri San Basilio at San Gregorio. Pagdala re sanang dangalan ing kekang lagyu at kapatawaran ing balayan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King misteryu na ning amanung mikatawan tau, sinlagya karing panimanman mi ing bayung sala ning kekang ligaya. Kaya akikilala mi ya at atatangalan ing Dios. Inya mabibiasa keng lulugud king Dios a e mi akakit. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngamingan, Santo, Santo, Santong Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Osana, Osana sa kaitaasan. Osana, Osana sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, ding sablang apostol at banal, ila ri San Basilio, San Gregorio, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Pangadyan ta ne pu ngeni ing Oratio Imperata. O Ibpa ming malugud, ike sanang tatanggap king banal a sakramento, mipasiknangan ke lub kapamilatan ning alimbawa ra ri San Basilio at San Gregorio. Mabiasa ke sanang mipahayag king karelang kasalpantayanan at apakit mi king dapat ing karelang turu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan ta ne pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangun na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. San Gregorio at San Basilio, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu king birthday boy God Kristo, kaniting Pasku at banuang bayu king pamanantabe na ning Indu tamu. Salamat king Dios. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya.